Dibidi dishala ne mushindu kayi udi bakuata bantu ku buloji kudi bena muhongu ne katu kakibini turi kubuela mu mushindu wa kupikula bantu ne badi bamana kukuata tuma kubapikula mushindu kayi. Muambi Pierre Ngolu wetu awu. Wetu awu Mwami Samuel. Bishi? Tudi bimpa Mukalenga weba mutu afunya Mwami Samuel. Tshilumbu etshi tshitu basha mabidi mashala mudibu bakuata bantu ku buloji. Udi mua kusakila meyi kayi kumpala kua tuetu kuakula mushindu wa kubahikula kabidi mu tshianda? Meyi a bungi atu akula nga kuleja bantu mushindu udi muntu mua kupikudibua hakadi mumana kukuata kudi bena tshianda bakuata ne bienda bionso baya nabi. Kadi atudi mua kuanji kuamba mpindieu nga kuvuluija bana betu badi balonda mpindieu se, mishindu mishilashilangane idibo bakuata muntu kudi bena buloji ituanuleji musangu mushala. Tuambi se, ki mbimpe kutandangana, kulala ne tshiji munda to. Muena buloji udi ulowa muaba udi diyoyo, muaba udi bantu batandangana, bapendangana, balala ne binji, batekelangana meyi makole, muntu uditekela meyi nkayenda, a se tshiakudia kabidi ne bakampanda ne bakansangu, ulua kuhua meyi a muoyo, ubanga kudia ne bantu abu. Muena buloji udi ubuela, muena buloji udi ukuata. Tuvua baleja mishindu andeoro wa kuteka kua meyi a muditekela nansha kuteka kutekela bantu bakuabu, tuambi tshilumbu tshia lulombu, tuambi tshilumbu tshia kusombangana bintu, uyaya kasomba tshintu kuyi mumanye se munda muenda mudi bishi to, tshidi ukusombesha kuyi mumanye se tshidi muele munda muatshi ntshinyi to, tuakulu tshilumbu tshia kukosa kua mikalu ya mu nzubu, ki tshibi tshinene tshidi bena buloji babuelela bua kukuata balume, kukuata bakaji, kukuata ne bana. Kukuata midimu ya bianza, kukuata ndelu, kukuata bintu bionsu. Hadi tatu ne mamu mu nzubu kabayi bapetangana, bakosa mikalu. Muambi Samuele tuvua baleje se, ntshibi tshinene tshidi baledi bunzulula bua kunyanga mbanza yabu bobu nkayabu. Ki meyi atudi mua kuamba bua kuvuluija bana betu. Bulelela, ba tatu ne ba mamu, nsonga ne nsongakaji, bana ba muena Kasayi, nenu bakafunya Nzambi kunulengeja ne kunuakaja. Tshilumbu tshituakula bualu ebu mbualu bunene. Mamu Maggie Kenda wetu awu. Wetu awu Mwambi Samuel. Tshilumbu etshi tshia mudibu bakuata bantu ku buloji, meyi kayi mua kusakidila ku tshilumbu tshituakula mu tshialu emu? Eyowa, tuasakidila bua diyi diudi mumpesha. Kukuata kua muntu ku buloji, buloji ndukinu. Lukinu alu ludi lufikisha bantu bua kunyanga bakuabu. Bidi mushindu umue mutudi nebe, wema ndi mulongi webe. Wamba ne mamu Maggie ka anu mulongi undi nforme matuku abidi awu kaye muntapulule yeyu kaye mufika ku matunga a bende. Nanku mema ngenze tshinyi ngafikishi munda. Ukadi mamu Maggie ulua kutshiyi kabidi umusentir. Nlukinu bualu wewe kuyi mufikisha munda muebe kuyi mu mu muteka bualu mudi papa wamba amu ulala ne tshinji ulala ne lukinu ne bualu bua bua muntu neba kuena mua kuikala ne ne buloji to. Nanku ndi ndoba kudi bana betu bonso. Aba badi mua kukala ne lukinu. Lukinu mbuloji. Lekela lukinu. Hadi ne lukinu, kuena mua kusanka ne mukueba to. Hadi umona mukueba wenza bualu, sanka nabu. Lekela kuikala ku, kutamba ku, kufika munda bua bualu bua mukuende. Hadi mukueba wenza bualu buimpa, mutua nyama ku makasa bua ne muntu enza bualu buimpa. Kadi hadi muntu bamana kumukuata, badi bamukuata mushindu udi papa pasteur wamba, kusombana kua bilamba. Kuena mumanya muntu to, mais udi uya kukeba bilamba bia muntu wa bua kuluata. Kuena mumanya mushindu kayi udi muntu wa muhete bilamba biende to. Hadi wangata bilamba abi uluata, bilamba abi bidi bifila malu mabi ham'bidi heba, bualu peut-etre muntu au udi mua kala mulenga manga, udi mua kala nenda malu a bungi, kadi kuena mumanye mushindu udi mudilama to. Nansha ni muena Nzambi wewe, enza mushindu wonso bua ne wikale ne tshieba tshintu, uluata mushindu uudi wewa ukengedibua. Bulelela, batatu ne bamamu, nsongaluma ne nsongakaji, hatuakula tshilumbu tshia ne Baloji badi bakuata bantu malu adi mikala malu malelela. Kudi bakuabu badi badikuatsha kudi baloji mutu bamba ku tudiomba mu dinda se, wewe muana wa bakaji nansha wewe mamu, diba diuyaya ku katshetshia udi musue ne yeba mikaya yonsu ya katshetshia ni nkosa ni mpenzu ni mpusu bamanye ne muaba eu muntu muye ku katshetshia. Hadi wanta mikaya eyi ne nubikila ne bande hygienique, nuyela ku kala kua njila, nuyela ku mala ne nubikila ne mfulu. Badi bahita muaba eu kanuena bamanye miunda yabu to. Badi mua kuanta mu tshintu tshine etshi, bajomona mu ndambu mukesa wa katshietshia, baye nayi mu tshianda, bakuata lueba lulelu. Ukadi undila bana kuyi umona bana, ni mu tshiodi tshia mayi, bafutshidi mbatshimona uya ko mayi. Udi musue ne bantu bonso bamanye mu tshipangu amu ne wewe udi ku katshietshia. Too, bintu abi baloji badi mua kukuata katshietshia aku, wewe kupia buloji kabidi, kukeba bana ne kuhangila. Muambi ki mbashikidila anu muaba eu to, muambi Pierre Ngolu, nangananga kabidi bantu beba badi bikale ne nyuma ya tubua, badi benda basukula ku bimanu bia nzubu mudi tubua, kabena basungula muaba wa kusukula to, too ne ku bimanu bia nzubu ya Nzambi, too ne mu madimu ya benda, ne nangananga mu pa pepiniere mu Bandala apa, udi usangana mene kadi muntu eu Muntu wa nsongo anyi muntu wa tshifuata anyi muntu wa lungenyi? Kusangana bantu basua kusukula mundi nga mudi tubua tshintu etshi, badi mua kuangata menyi ebe aa baya nawu bakuela disama dia masasa dia mu tshianda, bakuela disama dia sofisa anyi dia kasenda. Ukadi wewa mu nzubu amu ukadi anu mupata mudi ngoma wa ditumba, kuyi mushindu wa wewe kujikula koku matumba to. Mamu ukadi ukeba bitadi, bitadi bionso biambuila ku menyi avua usukula ku bimanu bia nzubu ne ku madimi a benda a bena bitekuteku. Nunku bintu bionso abi bidi bikuatshisha bantu mu tshianda. Tutangila kabidi ne, baloji bakuatangana bantu too nansha ku bunyawu ebu. Wewe udi musue ne bakumanye ne wewe kudi mumanye mushindu wa wewe kuenza bunyawu anyi kunyina. Udi unyina, usha milungu ya tumvi ayi mu nkumba, bantu bonso babuela basangana mudi yebe milungu anu minene minene ku mudi tshiomba tshia kuetu ku. Ku kamuanga too. Bintu bia mushindu au baloji bakuata amu bunya wabu, bangata mpindieu disama dia dila bakuela anyi dia nsundu ikadi itoloka mudi matala mu tshisensa. Nunku bintu bionso abi mbimpe tetu kumanya bintu abi batatu ne bamamu. Masama a bungi adi bantu bikala nawu ki ng'a mu bulelela nansha. Masama makuabu mbabela amu mu tshianda bua dipanga kudikanda diabu ne buenzeji budibu bikala nabu. Muambi tshiena ku tshitupa tshikuabu tshia kusakidila mu bantu badi benda badikuatshisha kudi baloji nansha. Tudi tusakidila bituambi mu dinda ku tudiombo, muambi Samuele. Tuambi tshilumbu tshia batatu badi baditua mu ditunga, bangata tshinsansa bateka mu mutu, bahanga kudikanda mu nzubu, ne bikondo bidi bimpe ne bidi kabiyi bimpe, badi bashiya babu bamamu mu nzubu. Tuvua bamba tshilumbu tshia batatu badi benda bendela bamamu ne tufulu. Badi bangata, balambula bitadi bu mutu ne tshibidilu tshia kubiamba mutudi tubiamba kuneku, kadi kuangata tufulu, kuimansha mu njila, kuela ku diala, kuangata bukola bua mu nzubu, kulekelela mu njila bena tshianda baye nabu. Tuvua bamba bualu abu mu dinda, bana betu, dimukayi, ditunga ndibi, nditunga ndinyanguka. Patudi tubiamba nunku, tudi tubiamba bua kudimuija bana ba Nzambi, kudimuija ba wetu badi bananga muakulu wetu wa Tshiluba bua se, dimukayi, malu au mmabi, malu au mmabi. Wewe udi muana wa Nzambi, udi mutendeledi. Tufulu tudibu benda bahanyisha bakupatuila tu wewe anyi? Udi wenda natu mu bibombu, uyaya natu mu mudimu, ulua natu too ne mu nzubu wa Nzambi, wenda wenza malu mabi, wenda ushiya bana partout, nanku udi udikebela diakabi. Manya se, bena tshianda nebakulonda, nebakuata lulelu, nebakuata bukola bua mu nzubu, nebaye nabu, neushale ukunza mesu. Netulomba Nzambi to, kadi wewe kuyi muitabuja bua kutonda ne kulekela to, nebikale bikole Muambi Samuele. Bulelela, batatu ne bamamu, hatudi tuamba meyi a mushindu eu, mbua kunuleja ne, buloba butudi basombe ebu, Yezu udi wamba ne, Ndi ntuma bu mudi nyama ya mikoku munda mua nyama ya nkashama. Nuikalayi badimuka, badimuka ne batabala. Ndi nutuma bu mudi nyoka. Yezu wangata bimanyishilu bia nyama ya luonji ne mibi bua kupesha bantu ngenyi bua bantu batamba kudimuka. Bantu ayaya, tuadimukayi, bualu bua buloba butudi basomba budi buula tente ne malu a dikema. Hadi wewe wenda apu, bantu bonso ki mbakunanga to. Nansha mu nzubu ya Nzambi badi bakuatangana. Wewe udi diba didi pastor uyisha, wewe udi banheba yeba miyiki. Kabongo Mbaye wimbila wamba ne, Muena, muena buloji mulonda muntu hambelu too muhangila yakakuata muntu mu, mu tshitanda mu Nzambi. Mbua tshinyi? Bakuabo baya mu nzubu wa Nzambi, padi bayisha apu, yeye muye kuteka tshisalu mu nzubu wa Nzambi. Ka wenza miyiki yenda, uyikidisha bantu kudi mpasa uyisha, yeye kena kuinaku to. Kudi bakuabo balomba Nzambi eku, Muambula yeye dibeji dia PMI too ne mu nzubu wa Nzambi, utua PMI too ne munda mua paroisse, eku pastere uyisha. Anyi udi distraction dihita bungi. Bintu bia mushindu eu batatu ne bamamu badi bakuatangana. Tuambi muaba kabidi tshintu tshikuabu muambi tshitudi mua kuha muoyo kumpala kua tuetu ku tshisumbu tshietu tshibidi, tshilumbu tshia biuma bia mulambu. Eyo. Bana betu ba bungi bangambila, Muambi Samuela, meme kudi mulela bana meme nkayanyi, ndoka nyakalambula muntu mukuabu biuma mbua bualu kayi? Too, batatu wanyi, Yezu Kilisto Muana wa Mvidi Mukulu, bukalenga bua Loma bukuata Yezu. Bateka mahangadika a mbula akalonda ne, muntu yonsu alambula tshitadi tshia mbula matadi. Bakuata Yezu ne bayidi. Yezu kuambila Petelo ne Yona ne Yakobo ne bakuabu ne, Ndayi ku dijiba dia mayi, nukuatayi mushipa wa kumpala, nupanda, nuangatayi lufalanga lua kufuta mbula akalonda. Yezu e kulua kuamba se, Tshia muntu tshia tshia muntu, tshia Nzambi ntshia nganyi? Ntshia Nzambi. Kadi padi wewe ubenga tshintu tshia muntu, udi ukeba bilumbu ne muntu. Bualu bua Yezu wakabenga bilumbu ne bantu, si uvua Nzambi. Uvua ne makokeshi onso a kuamba ne, Tshitadi tshia muntu tshiena ntshilambula to, bualu bua meme ndi Nzambi, ki muena bintu bionso. Kadi wakateka tshintu pa watshi muaba. Baloji mbabuele nsongakaji ya bungi, ndelu ya bungi mmimakana lelu eu mu tshianda bua bualu bua biuma bia mulambu. Ba tatu anyi ba mamu anyi, webe mamu webe udi basela au, tatu webe si mupatuke ne mu biuma bia mulambu, mu ndelanganyi ya biuma bia mulambu. Kadi wewe muana muteketa mu Balin lelu eu ukadi ubenga no ne wewe kuena mua kulambula to, malu au nga bena diabulu, bintu bionso bikadi mbia kupesha mu eglise. Too. Bakalenga bakulayi matshi umvuayi muambi, kadi bantu bine aba mbamane kukuata ku buloji. Nshesheta miambula miye nayi mu buloji, katshietshia kaya naku mu buloji, ndelu miye nayi mu buloji. Mpindieu baya kudi baloji, baya kabasengelela, baya kabafuta mulambu bua bahikula bintu biabu abi anyi benze tshinyi? Muambi Pierre Ngolo. Tuasakidila Muambi Samuele, dikonka diudi wela ndijalama. Hakadi muntu mumana kukuata muye nenda mu tshianda, biende bionso bilama mu maloko mu tshianda, muntu kena ne mushindu wa kuya kusengelela muena buloji, muena buloji kakulekela to. Muena buloji bintu bidi mufila mu tshianda ne bantu badi muteka mu tshianda ki mmufila ku disungula dia mutshima wenda to. Muena buloji mmufila bintu abi abi muenzeja ku bukola, batuta bamunana mabanza kudi bakola bavua bamuhesha buloji. Nanku pakadi bintu ne bantu mu tshianda bidi mua kuhatuka mushindu kayi? Mushindu wa kumpala, bidi binsamba bikola dilolo edi bua kuambila ba wetu bualu dina dia emission wetu Muyuki. Mushindu wa kupatuka mu tshianda ne kupatuka ne bieba bionsu hawikala ukadi momu anyi pikala beba bana weba mukaji ukadi momu, mmushindu wa muyuki. Juka, tantshila bena mudimu ba Nzambi mu, mu nzubu ya Nzambi, ubashila muyuki. Ubambila se meme eu, kanunangidi bua kazaku kandi muvuala, kanunangidi mamu eu bua super ne sosu bidiyi uvuala to, munda mudi buloji. Ashila bena mudimu ba Nzambi muyuki au, soit tantshila bena mudimu ba Nzambi ne bana ne mamu baudi mutuishibua se mbamana kunyanga anyi mbanyanguka, Kuatshila bena mudimu ba Nzambi, bualu bua ki mushindu utuasanganyi munda mua Mukanda wa Nzambi, Muambi Samuele. Bantu bayi ne bana babu bavua ne nyuma ya makoya, bayi ne baledi babu bavua ne nyuma ya makoya kudi Yezu. Kuamba se, tuatantshidi bayidi beba bua se benza bualu ki mbakumbana to. Nansha bambi ba Nzambi bakuabu bahangila mua kujikija bualu bua buloji mu nzubu mueba, kutshioki to. Bambi badi ba bungi. Nzambi mubapeshe bihedi bishilashilangana. Bambi bamane kupangila, bavua ne Yezu. Kadi tatuende wa muana kakatshioka to. Payi kufika ne muana too ne kudi Yezu, Yezu wakamba diyi, Yezu wakatandisha nyuma wa bukoya, nyuma wa bukoya wakumbuka. Mushindu munene ngua kuya kuasa bualu. Wewe udi ne bantu bamana kunyanga, anyi wewe udi mumana kunyanga, nda washila bambi ba Nzambi bualu. Paudi uyikilangana ne bambi ba Nzambi, bambi ba Nzambi à leur tour mbambila kudi Yezu mu Mukanda wa Nzambi se, nyuma wa bukoya wa buloji, Bua kumbukaye munda mua muntu, bambi, baulayi matshi nunteleja, lekelayi kuenza delivrance ya njila ne njila ya fantaisie anyi ya kushimakaja nayi bantu to. Nyuma wa bukoya, Yesu wakamba se udi upatuka mu mitendelelu mikole ne kujila kua biakudia. Jila biakudia, tendelela Nzambi bikole bua uujibua tente ne bukole bua Nyuma Muimpe, umone mua kusakila nyuma wa bukoya. Too, balu kukushiila muana. Ukadi usengelela muana ne, Amba koko, tatuebe ne mamuebe badi mua kukuipata, badi bakulekelele uyaye mu tshisalu. Too! Pawikala muujibua tente ne Nyuma wa Nzambi munda, Nyuma wa bukoya basombela bamusakila, badi bamutantamena, badi bamuipata mu dina dia Yezu, udi upatuka. Mwami Samuele, tudi mua kuanji kuimanyina apu bua kupingana kuudi. Eyowa, balunda basuibua, mudi Muambi Pierre Ngolu upiompia wamba muaba eu, mbulelela. Bualu muena buloji adi mumana kukuata muntu mu buloji, ditshinyisha diebe anyi bisamu, dimuela dia tuyambo anyi nsokotshi, bidi bituta anu tshiseba. Kabiena bilenga anyi mudi muikale ku buloji nansha. Nudi hadi numututa apu, diwata tshiseba tshia nzevu udiela, nututa nenu nudiudila, unuseka wamba ne, Monayi bantu aba balembakana, malu enzeka mu nyuma ya bukoya, bo batuta hambelu. Magi tshiemenu kamuna bintu bia mushindu awu anyi? Eyowa, Tatu wa Samuele, nkamumona malu au a bungi. Bilondeshela mudi papa pasteur wamba, tudi tumona mu bisamba bia bungi, mu eglise ya bungi, badi balua ne bantu or ne badi ku buloji, bangata benza ceremonie ya bungi, bangata bougie, batua ku mishiku, batua mu difu, bapatula bintu. Bionso kabiena ne dikuatshisha to. Pikala muntu udi wenza bintu abi ubipatula mais kayi yeye munzulula muoyo wende to. Donc bionso bidi wenza bidi anu formalite ya tshianana. Nanku tudi tubamanya bua ne kudi muntu udi ujikija buloji padiye umuitaba. Pasteur muangata mapangadika ende mujila biakudia, muangata mubuela mu milongo. Kudi muntu undi meme mbikila kajomona. Kajomona au nansha bangata nsuki ya muntu, nansha bangata muntu bamba ne muoyo wenda ngowo eu, malaba udi ufua. Utu wenza bia dikema. Udi uya ukutulula dibuki adi. Bobo bena tshianda bamanye bukola buende. Nanku il faut toyemena muntu au, toyemena kajomona. Bulelela, batatu ne bamamu, tshilumbu tshituakula tshia mulume wa kabandu Yezu Kilisto wa ku Nazaleta, bakamuluila ne baloji bena biseki, bena masama a mpalu a mishindu yonso. Pakimanaye kumpala kua nyuma ya bukoya, badi bamba ne, wakayibulukila. Nyuma eyi yakakokela Yezu, mikuabu imuambila ne, Mukalenge, kuena mua kututuma nansha munda mua nyama ya ngulube itudi ne tuyakabuela muomu anyi? Ki ndina dia muprofete to, ki ndina dia muakuidi kampanda kansanga to. No, elayi muntu kapungu, muelayi ne mayi a ndungu ne kapia, muelayi ne nsabanga wa beberiko bua akutuluke to. Bakalenga, ndi nuambila ne, anu ku dilombela muntu Nzambi ne milombu yetu ya tshimpompie, muntu mumana kudijidila mukota mukayi wa mu Yezu, nansha bamba ne yeye nyuma wa buloji udi ne bukokeshi kayi, kenaku mua kuimana kumpala kua muntu awu to. Batatu, ndi mubimone meme nkayanyi ne muanetu Kabundi wa Lesa. Muloji wamba ne, meme ndi muende to, mudia mudia to, muhitula bonso mu tshiota tshianyi. Kadi padi babankubulukile nyuma eu, usangana buloji bulua tshianana kumpala kua Yezu. Padi mulume awu mumane kuimana ku bueba bualu, nansha bamba ne, yeye muloji ngua mushindu kayi, mudiadiadia bantu, usambakena ne Yezu. Mbumbula wa bambumbula kajomona nzevu kahangidi yenda mibanga, yeye muimana ku bueba bualu, batatu ne bamamu ndi nuambila ne, Dina edi dia Yezu didi ne bukole bunudi kanuyi banji kumona to. O ne profete wetu ufuila kuuka muaba kampanda, no ne hatuangata mashi a kankudimba, tetu kunuisha muntu, ne tetu kuendesha muntu wa butaka ne buloji buajika. Udi munuambila nganyi? D'abord bobo badi balewa butaka. Hanuendesha muntu e butaka, muambi Pierre Ngolo anji ngambila, bendesha muntu tshikatakata no ne buloji buajika. Tshikatakata tshietu etshi sebela muntu bibingu. Simba muambile ne alowa bikole. Ah. Buloji bujika bualu bua bamuendeshi tshikatakata. Kadi kabuena mua kujika nanku to. Eh? Nuenu badi bavula bantu bilamba, nubendesha butaka, nututa, nuela tuhungi, nudi nu. Bela kabidi too ne bibingu. Nubandisha biula ku nsona. Buloji kabuena mua kujika mu awu modele to mua misangu. Bakosa too ne nsuki ya makunyi, bamukosa makunyi noo ne tuakosha nshinga. Ceremonie ya nsuki ya makunyi idi yenza tshinyi mu buloji? Oh, tuamunuishi mafuta, tuayi nende mu tshipela, eh, malu onso awu ajiki. Muambi Ngolo anji ngambila, kuya ne muntu mu tshipela, kunuisha mafuta, kunuisha mayi a kapia, maloji, nyuma wa bukole unyema mayi a kapia, anji ngambila ku Pierre wetu. Kabiena mua kuenzeka nanku to. Tudi tudimuija bana betu balume ne bakaji malu a buloji adi mu mbanza yenu. Pikalabu badi benda banushimakaja, bakanunuisha ma mafuta, banunuisha mayi a mu diulu, banuela tuhungi. Banututa, banu, banukengesha. Yesu ki muenza nanku to. Munda mua Mukanda wa Nzambi katuena tusangana se Yesu muenza nanku to. Yesu muamba se, Tendelelayi, jilayi biakudia, nubulukila nyuma ya makoya idi yumbuka munda mua bantu. Binudi nuenda nuenza bionsu mbia tshianana. Bantu bina ki badi batatshisha muambi Samuela ne batatu ne bamamu. Patudi tuamba se ndayi mu nzubu wa Nzambi, tudi tufila adresse, tudi tuamba ne, ndayi mu nzubu ya Nzambi, numonangane ne bena mudimu ba Nzambi, nubambile malu aa. Too, badi ne bana ne maloji, bamamu ne batatu badi ne maloji, kabena bitabuja mua kuya mu nzubu ya Nzambi to. Badi baya bobu kudibu bayelangana tupungi aku aku. Ki kudibu baya, tupungi kabidi kabena babela nansha tua tshianana to. Badi bakafuta mfranga kuntu aku aku, basumba tuzaku, basumba bilamba bia bamamu bia mushinga mukole, bafutila bisanji bia mu nzubu, donc babakengesha benza malu a tshianana, bintu bimana kufila mu tshianda. Udi wangata kabidi bia mu nzubu bidi bimueneka kutoka, udi ukalambula bedianganyi ba tupungi. Nanku bana betu, nudi nuenza bia tshianana. Itabujayi Mukalenga Yesu, bukole bua Nyuma wa Nzambi butshidi buenza mudimu mu bantu. Kubulukila kua nyuma ya bukoya kutshidi kuenda kusungidila bantu. Tabalayi ba wetu. Muambi Pierre, tudi tuya nanu tshilumbu etshi mutudi tutshiamba. Ba bungi badi benda bakengakana ne mioyo ya munda, bamba ne, kadi meme mulekele bintu ebi ndi ndua kufua, meme mulekele buloji ndi ndua kufua. Muambi, tshidi ubambila ntshinyi? Buloji ebu mbutamba Yezu anyi? Budi bamba ne, kabidi bobu balekele badi bafua. Muomu anyi? Tuasakidila muambi Samuela. Tshidi tshibakuisha nanku nnyuma wa buowa, bualu buloji hadi muntu ubuheta, tshia kumpalampala badi bamunyenga lungenyi, badi bamunyenga lungenyi, bamushiya muntu mutatakana bua kuisu kutoka eku, kena mua kumvua malu a Nzambi ne kuitabuja lukasa to. Lekela kutshina to, badi bakutshinyisha tshianana. Hawalekela buloji, kuakufua to, buloji busombela bujika. Ke bualu kayi ndi mua kuanji kuamba mua kunukolesha ku muoyo nuenu badi ne maloji se, ne udi umvua buowa, ne udi utshina se ufuafua, udi nansha mua kutantshila nzubu yetu ya Nzambi bua wewe kumona baloji nebe bavua ne maloji abu. Bakuabu udi mua kumanya anu mpala yabu bualu bua nuvua nuya nabu. Neusangane bamana kulekela maloji au, bakadi basomba badilekelela, batendelela Nzambi, benzela Nzambi mudimu. Udi ukenga ne muoyo tshianana, buloji busombela bujika. Muambi Samuele, ndi mvuluka udi ungela dikonka adi. Muanetu mukuabu wa bakaji mudingela kabidi munda munyi emu wamba se, Kadi tatu pasteur, ndudi nuakula ne muambi Samuela ne ba maman Maggie nujadika tshilumbu tshia se buloji budi bujika. Tudi benza effort yetu yonso bua kuangata muanetu wa baluma anyi muanetu wa bakaji kuya nende kudi bambi ba Nzambi bu munudi nuamba amuamu bua se balomba Nzambi tuetu kumunanga. Kadi bena mudimu ba Nzambi kuangata bualu abu ne manza abidi, kuenza mudimu wabu wonso too. Tshitudi balue kusangana ntshia se muanetu ki mmusue kulekela buloji to. Tuenze nende tshinyi? Too. Tudi tufila diandamuna tuamba se, nansha bu muafumi kadi bana betu kudima musambu muaba eu, musambu wa kumpalampala wimbibu wa tshiupula. Badi bamba se, tshiupula udi upula mpindieu, kadi manya bimpe se tshikondo netshilua nebakuupula heba. Nanku padi muntu muikale ne buloji, tudi tusengelela muena buloji abulekele. Tudi tumusengelela yeye muntu bualu bua tudi bamunange, kadi nyuma wa bukoya wa buloji udi munda muenda butudi nabu mbua kumubulukila. Nuenu badi ne bana benu, ni mbalume ni bakaji, ni mbaba yenu ni mbakaji benu badi ne maloji, nuenu kuenda nabu mu nzubu ya Nzambi to, kuenza bionso binudi mua kuenza bua se balekele buloji, kabayi balekela to, nuenu kusangana se badi anu bela miji mu buloji, mbamana kubunanga, ki mbasue kubulekela to. Kanubakinyi to, diandamuna dietu ndiodi adi. Kanubakinyi to, banangayi. Banangayi, bualu bua nuenu baya kubakina, nuenu babanga kubakengesha, nudi nubapesha bukole. Mukanda wa Nzambi udi wamba se, Muena lukuna weba yeye utata, wewe umuambuluishe. Ku dinanga diudi umunanga nadi, udi bu muntu umuela makala a mudilu hambidi. Ndi mua kunuambila tshilumbu, Nzambi usombele ufula. Diba didi Bena Izalele bahatuka mu Ejipitu batangila mu bulaba bulaya, Mukalenga Agaga wahatuki bua kubakangila njila. Muambi Samuele, Mukalenga Agaga wahatuki bua kubakangila njila, wamba se kabasanki to. Bu mudi bantu bitabuja Yesu lelu, balekela mala, balekela bundumba, balekela masandi, balua mu ekeleziya bua kusungidibua. Kadi muena buloji mukuabu ujuka mu fami, ukanga njila muenze bu mukalenga Agaga wa bena Ameleka, wamba se bana ba Nzambi kabasanki to. Tshiakenzeka ntshinyi? Nzambi wa mu diulu nkayende muena bantu. Tuetu tudi ne tshia kunanga bana betu badi ne maloji, katuena mua kubakina to. Nzambi hamona se tuetu tudi babananga. Tudi tuya nabu kudi bambi ba Nzambi bua se babalongolola, babalombela Nzambi, basungidibua. Kadi bana betu kabayi bananga to, bakandamana, batukangila njila, baloyi yetu midimu ya bianza, baloyi yetu mabaka, baloyi yetu ndelu, bu ba mukalenga Agaga bamba se tuetu katusanki to. Nzambi nkayenda udi mumanye mua kuupula ba tshiupula. Nzambi wakatuma Shaula. Wakamba se, Butula musoko wa bena Ameleka, ubutule ne mukalenga Agaga, kabikadi kabidi kushi nansha tshintu ne muoyi to. Tshikondo tshia Nzambi tshitu koku. Hanuikala nudi mufami batate ne muena buloji too, nuye nende miaba yonso, kayi ulekela to. Munangayi, tendelelayi Nzambi, temeshayi kapia ka Nyuma Muimpe mu mitshima yenu, nutendelela Nzambi, numunanga Nzambi nkayenda. Hamonaye nanku, Nzambi udi mumanye tshienzaye nende, bualu bua Mukanda wa Nzambi udi wamba ujadika se, difutu dia bubi ndufu. Ke mutudi tuamba muambi Samuele. Eyo. Mama Guy, bua bantu aba badi bikala mu meku bangata baloji, babakengesha mutudi bamba katataka, tshintu atshi ntshipetu tshilenga anyi? Maggie wetu. To, tshintu atshi ki ntshipeta tshilenga to. Buanyi mema, Nzambi muamba bua ne bena lukuna luetu tuvua tubananga. Bua tuetu kubananga ki nkunanga kua kuseka to, hadi uleja ku mesu kua bantu mais munda mueba muikale ne bualu kampanda uvuluka anu malu mabi avua muntu awu mukuenzele. Tudi tubimona bidi mu eglise bia bungi. Udi uya mu eglise uya kukeba prophetie, badi bakuambila bua ne se muntu kampanda ngudi ukulowa. Muambi Samuele, bakuambila ne muntu kampanda udi ukulowa. Est ce que wewe nunanga muntu awu anyi? Bualu Mukanda wa Nzambi udi wamba bua ne, badi bamba bulelela bua kufila ditalala, On dit la verite en vue de paix. Mpindieu pasteur udi ukuambila ne, tatuebe mukaji anyi mamuebe mukuabu anyi mamuenu ngudi ukulowa. Adi ukuambila nanku, est ce que udi uleja dinanga, udi ukuna dinanga mu mutshima muebe anyi? Nansha wewe wamba ne, too, ndi nsambila, ndi mufuile luse, kuena umufuila luse to. Bualu adi anu uvuluka bua ne, tshindi etshi mbua muntu kampanda, udi anu umvua anu bibi ku muoyo kuebe. Mpindieu udi ukuambila bua ne, mamuenu au udi ukulowa, udi ukushiya ne tshinyongohela munda muebe. Kena utrouver solution to, no ne ndaku usambila. Kusambilaku. Mais en attendant udi wanji ukuambila ne, lua ne mungunda wa mabele, bualu mudimu undi ngenza mmudimu mukole wa intercession. Wangata mungunda wa mabele ufila, bue upingane ne bualu buebe kuyi mutrouver solution to. Mais non, ba mamu, ba tatu, il faut tukangulayi mesu. Nzambi wetu Nzambi wa ditalala, Nzambi udi ufila lutulu. Nzambi kena mua kufila desordre anyi kufila division mu famille to. Panudi bananga prophetie, prophetie adi itapulula famille. Muntu muena buloji munangayi. Padi umunanga, muambi Samuele, ndi nkuambila bua ne mema mulala badi bandeja bua ne muntu kampanda, muntu kansanga, undi tshiyi mua kutela dina to, udi ku buloji. Bua mundi meme mumanye bua ne Mukanda wa Nzambi udi wamba bua ne nangayi bena buloji, mema ngayi tinu mu nzubu mua muntu awu, ngaladi, nganu mayi, muntu awu witabuji Nzambi, ne yeye ne Nzambi ne buloji buende. Mpindieu hadi muitabuja Nzambi mmuenze bibi anyi? Kadi bu meme mubanga kumutshina, hamvua mbanga kumutshina, est ce que uvua umanya Nzambi anyi? Kadi bobo nebamanye bubishi bua ne utudi nende munda muetu mupita buloji buabu. Se patudi tuetu badi ne bukola tuye kudibu, kadi hatudi tubatshina, ce que tudi tubapesha bukola. Il faut tuikala tuba approcher, tubananga, bualu hatudi tubananga hadi Nzambi dejà mumana kukusungula, mumue ne udi uku epargner ku malu onso. Kadi tuetu tudi tuangata ditshina tuteka, oh pakuamba prophete wakuamba nunku wakuenza nunku, donc malu onso anga mafi. Hadi Nzambi uleja bualu mone bualu akabuena ne effet to. Tout est revele, tout, tout ce qui est revele est condamne. Hadi uleja bua ne muntu eu muena buloji, ki muamba bua ne hadi umuleja ne muena buloji, muena buloji ana kudia to. Si mbua ne hadi muleja ne muntu eu muena buloji, buloji buende kabuena ne diambuluisha kumpala kueba to. Katuikadi ne ditshina to, tunangayi bena buloji, tuikala nabu bimpa, katuikadi ne ditshina to, bualu Nzambi tudi nenda mutamba bena buloji. Bulelela ba tatu ne ba mamu, prophetie yonsu kayena mibi to, kudi prophetie idi yamba malu malelela adi mikala enjibua munkatshi mua bantu. Kadi mu tshibungi tshia bantu tudi tubikila ne bena mashimi badi habu ne abu prophetie ya mashimi. Allo. Oui, allo. Mwambi Samuel. Oui, tatu wetu awu. Wetu awu, nkutua bintu bitatu bia appareil sonde kanuena andamuna kabidi. To, appareil mukangula, tuya kumpala tatu. Tudi tubikila bisonde kadi kanuena andamuna to. Tufuilaku lusa, tufuilaku lusa muanana. Te tudi ku plateau, regie mutantshi mula papa. Ah. Ah, pardon wa bungi. Uvua nkeba ku pasteur Nolu Pierre muele ka lukonko kandi naku aka. Eyo Pierre pa pa pasteur Pierre nyeya ela lukonko udi umvua tuya kumpala. Eyo mvua nsua kumuebeja ne mpindiewu mudimu wa Nzambi udi wamba wa kushikisha buloji mu eglise muende udi ulomba mfranga anyi udi wenza tshianana? Lukonko luanyi luibidi ndolu alu. Mema ntu mumone ne buloji kabutu bujika to. Bua tshinyi? Ndi mumone ne muana bamane kumumbuejela hanyi buloji. Bua luanyi lungenyi, ndi ndonda anu muntu udi mumbueje buloji awu. Ndi mushibeyi muananyi bua bualu abu kujikabu. Kuajiki ngashikidi dianku, Pastere Pierre udi wamba yende bishi? Meme dina dianyi Franck Mutombo, mbikila mu Limete. Tuasike muanetu Franck Mutombo umvua diandamuna kudi Pasteur. Muanetu Franck Mutombo, tuasakidila. Tudi bumvua dikonka dieba. Nzambi wa mu diulu akubeneshe bikola bua effort yudi muenza bua kutupeta ku plateau. Tudi tukuandamuna tuamba se mudimu utudi tuenza wa kubulukila nyuma ya bukoya munda mua bakola ne munda mua bana bua buloji bujika munda mua bantu, tudi tuwenza tshianana katuyi tulomba ni ntshinyi ni ntshinyi to bu mudi mukanda wa Nzambi wamba. Bualu tudi babuangata tshianana, bukola bua Nyuma wa Nzambi bua kubulukila nabu maloji tudi babuangata tshianana, tudi tuipata nyuma ya bukoya munda mua bantu kabidi tshianana. Kadi bua tshiudi wewe ufuma ku diamba lueba lungenyi lua se, haukadi anu muaneba mumana kubueja buloji, udi wewe ulonda ne udi mubueja muana buloji, wangata kela, umutua, umushibeya, ushibeya ne weba muana, Tatu Mutombo, ndi nkubela mu dina dia Mukelenga Yezu, Nzambi wetu akukuatshishe. Kushibeyi muana to, shibeyi udi muheshe muana buloji to. Ngambi se, bala mukanda wa Samuele wa kumudilu ku nshapita wa 15, mvensa wa kumudilu to ne kudi muisatu, ne usangana se Nzambi utu usombuela. Busombuedi mbua Nzambi. Ambula muana lua nenda, tuetu tubulukila muana, tubulukila nyuma wa bukoya udi munda mua muana, muana asungidibua. Wewe bua mudimu wa kukumbanawu, wewe muine udi ututuadila muana awu. Anji kuikala munanga muana, puisque dinanga dieba ne ditabuja dieba ki biamu bia mudimu biudi uteka mu bianza bietu mu Nyuma Muimpe bua tuetu kumona mua ku reussir anyi kutamba nyuma wa bukoya. Ndi nkuela tuasakidila wa bungi. Ndi ngambila mama Irene wabikidi muaba wa umbikila meme to. Bikila numero ya telephone yidi mifunda ku ku ecran weba muaba wa. Muambi Samuele udi ukuitaba, tudi tukuandamuna. Mama Irene, ndi nuela muoyo monso ne bana. Eyowa, batatu ne bamamu, diba dietu ndimana kujika. Nuatufuila lusa bualu bua anu nenu bambe ne to tuamba malu nulua kuitaba telephone kunyima, nutubuikidilayi. Bulelela nuambe ne kadi lelu muntu kanuya lubilu mbishi, ndi manya mama Pierrette muindila dimuafunya, Nzambi afunya ne bana bonso ne ekelezia mujima lubanza luonso anuafunya, bualu bua diba ndimana kujika ba tatu kuna mushindu wa meme kuamba ne muambi akula aku mamu akula bualu bua bandeji kuaka ne tusunsa ntumana kukumbana tujika tonso nunku bana betu bena chorale se trompette Papy Kobi sixième chanson bua kujikija emission wetu muambi tuasakidila udi mona mudi benza minu mua manaka mudi ba mpulushi bimanyika mashinyi nunku tudi oblige bua tuimanyika muaba eu Papy Kobi merci wa bungi merci kudi Justine Shakena tuasakidila wa bungi kudi bana betu bonso bavua kuneku ku camera tudi ne tuasakidila Nzambi anubenesha.